Kavan choi dei la, sing sung le vang khulai sunga, na hung pa in mel hoi selin, sing sung le Pakai lunglhai na in. Ol, ol in chi tan Boinu. King nei dingin sol tange. Hamsang pha lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. Chungmong Pathen hamjang bohna jal in ahung lhung e, nasan a khanglhah nikho. Na lengol cheng le chun le jolai jon cheng in, Christian insung lom semdoh din kahin lhauve. Nason le napa hung tung hen lang, phatthei kona minu hung hi jing o. Chung Pathen in hamjang phat na le, cham le lungmon sim ding na lhonpi jing hen. Pathen thahatna songin kalsong in, mihem chihna puidih lou ding na lampi, ilsua mitlhi um mama lam jot ding, na sing sung miten banjep in kahin lhauve. Nason le napa hung tung hen lang, phatthei kona minu hung hi jing o. Chung Pathen in hamjang phat na le, cham le lungmon sim ding na lhonpi jing hen. Numei chingin na inchen a semdoh in, numei ngol in jum le jan a bou asol. Nunglam ngailouvin Christa ponla ve jing in, leiset jong nang ding galjona mun hi jing hen. Nason le napa hung tung hen lang, phatthei kona minu hung hi jing o. Chung Pathen in hamjang phat na le, cham le lungmon sim ding na lhonpi jing hen. Cham le lungmon sim ding na lhonpi jing hen. Pakai nacha hi akilneina a hin panpi jing e. Christian insung nomtah hihen, vangam sotna lampi hihen, singsung le Pakai lunglhaina e. Ol in chetan boinu. King nei dingin sol tange. Hamjang pha lang sul na le te. Puidol lai sung nahin veng jing, hinei thei a nahin koi chu Pakai ama bou ahi e. Kalhau ve, Hamjang pa, nakingeina anum nom jingin, namajona sing sunga ding, Hamjang phatna hi jing mai ta. Sing sung mina ngai le unte, loi le gol ten jong kalha ngai ui. Hijongle Pa vang pona chan, kinei thei toi don nahin ko. Kalhau ve, Hamjang pa, nakingeina anum nom jingin, namajona sing sunga ding, Hamjang phatna hi jing mai ta. Pakai jin nahin veng jing hen, avangbohna hung chang jing in lang, kinei hamphatna nang a ko. Chanu, chapa naseh mai hen. Kalhau ve, Hamjang pa, nakingeina anum nom jingin, namajona sing sunga ding, Hamjang phatna hi jing mai ta. Mi lupha hi din kalhau ve. Mipa dia kisun nahi jing jingin, chate dia kingai nahi jing in lang, pele khang lungdol tahi jing mo. Kalhau ve, Hamjang pa, nakingeina anum nom jingin, namajona sing sunga ding, Hamjang phatna hi jing mai ta. Kipa uvin, uva kan tima ko hin vachai la gai ta, gai ta uvin. Phat chu ka ding tai tin da uvin. Ka pu vang tin uvin, tin kan jong. Hesa la kan ni, uvin jong, ve din, ve din chan na. Aja tin jong ta uvin chu, program jong hom na uvin. Chai chi tu ka tahsan in, ka chu bel sim da tang ka tin, kipat leiset masang uvin a hao ti, he la ding ka tin ding ka tin, tuni chu kiman cha diu hi, hao ti chin chu in jong, mai o kan sei hi, tuni ko hi. A pha, a ko hi he chi hi tabang pha ham, tua ei dan pha hi. Hitabang dinmun a ihung ti chu kei sang sang in kahin hetchet ding ka tahsan in. Hichun chun a chun a ibang kon tia kon a request chu ngena sang pen in lou chu program hi. Akin a ti sena mala la chai ding ma ha jong hi. Tuna la kon che chu ma ha ding hi chu. Amna dinmun chu. Sun tu jan tu um lou, iti pa la, phat ka um lou, phat ka ti lou, hing jing ka thei mun ka ti se chu. Hing chun, ka ji jan ka lam ha ka ti le ka lou ka chu ka lam ka la. Ti ho hi chai ka ha. Ti ma kan pa hi ti hi, ka ti ka ti je chu, ti le ti lam chan ti ka ti. Ni kan tu sei tu, ai lou le, ti ka phat lam jong le, a so le, ha ta le ti le chu, ti hoi lou ti je chu. Ka kimang di ho jong, ti a ti masa, ka na ka mu lung chu, ka man dan chu ti, ka ka man di. Ka man ka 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 ko a, se ki la ro se di. Ti chung chu chu program chu ka chu ka ko ka ki ko ni. Ti a ti a chu ho di mo, kan kan, ka ka ni cha ka ni. Ka se mo me. Ti ama he ti ki da man ti ti. Hiche lou a chu, houlim lou koi hi ti ho hi, i da a ti ve pa hi, i lou hi ti kha ni a, a lou lou chu ko va hi, ti ta chu, kei va, chan ta ko ka sei lou ve, ti va hi ti kha ni ti ve, tu, tan ti sei ko ve, ti kha, ti sei lou ve, ti va hi ti kha dang, pastor ma, pau ti ve, Upa Thanglai tung ding ama in, hiche phat tah hi chu ni ti te, che le pa, ama in chan tau te. Thank you, thank you. Ka Pa Pathen, mipite jong phatthei in um ta. Ka Pa ho hi, mi ho hi, na khut theng a hin nangma kei na um ding a. Atin ka ngai le, ka Pa na ka Pa hi. Amen. Tuni nikho, chanu Boiheu, Udan Kima, Kima Nenga, Pa le nikho, Miheu, Lungel Ngai Tua, Lungel Ho. Pa la Ochun, Ichen Nau, Kangsi, Lailapur, Boina Tampi, Ojin, Lunggel, kum hao tampi ana um jongle, Pathen lungset jal a, i gel bang uva, che le thei dinga i hon bang, a phat le mun, kitup keicha, kilou thei a, program ho, cha thei dinga, phat pha ei mu jing uvin, amasapen in Pathen ka thangvah in ahi. Kei chanu Boiheu hi langkhat na keiho, anute, apate, asopi ho chan, chan dingin jong, chanu kanei lou, aum jin, aum in. Hichun chanu kanei lah uva hi, ani channa, Kodan Kima, ka lhah nau, ama hi ani channa hin, hichun, aman jong hitobang Kodan Kima, kichenna kibol a dinga, tungte la ngai, tujan in jong ama chunga, Pathen hina in, chunga in kipa thu kahin sei in, le, hiche ama kihou dinga, kibona dinga, u le nau, sah le lhanga um, min pha dinga kidong chang ho. Hou lamkai hihen lang, haosa upa hihen lang, kile, Gambih sunga pastor pa hijong. Iboncha ding mihem hi ahi. China nom le, pen dia ka da tum chu a. Kimang dingin ka um. Kum tampi ana nei jong leu hen. Tuni nikho a, hiche kinbona dinga. Ama ngailut jong hintin, pen le insung mite ho ngailut jong hintin. Hiche kinbona lom ta. Nangho jong ngaichat ding le nahung pai uva. Pen le kinbon jong, nangho jal a, jep hoi kei a um ding jeh in, nabon chung uva kakipah in. Hijeh chun, hingnauva gentheina tampi kito diu ahin, hahsatna tampi kito diu ahin. Hijeh chun hilanga nahung vailhun nauva hi, insung mite hin nangho gel banga, kilimtona kana nei lou mai thei diu ahi. Hijeh chun, pamo jouse, apatna pen a, tuni nikho a, kinbona hung ho jouse lou nau, boncha uva hi, insung mite le thalheng a, keima a kalen nau, kalen nau, kalan na boncha uva kahin bol ahi. Hiti chu, tuni nikho a, chanu keu neina dinga kikhop khom nauva, insung mite, mipi kalen nau, phat kahin la nau, hichan chu tante. Adang chun insung mite, ahilou le, upa, ahilou le, lhacham, ahilou le, keiho hi, kalhachapa, ahilou le, kalhachau hi khatcha umlou ding. Amaho chu, phone jong la, mu ding lou lou ding, hichu, kula a kin ani ding chu. Hung jao lou le, achu chu hin phone la tang kati. Chule tua insung mi ho hi, themkhat hin phone kati. Hiche insunga dinga, kei le kahepa insunga dinga, mi upa jong ahi. Chule insung, insung bou a jong ahi. Ama hi alen pi ahi. Kapa, pa lou pa hung le kati. Ama hi insung bou a jong alen pi, insunga jong alen pi ahi. Abanin pa Dolang, ani channa hin ama hi. Tuchung i lhahnu, i naonu i chanu dinga apa te ahi. Tun ama pa, pa le pa Dolang chu ahi. Chule, Lenpu a pa neo. Abana, a u te ti ve ta. Chule nang chu hung ding ahi. Abana, apa, ti kit dai ta. Lungngam. Chule, kita, ha? Lang ni. Amin kahet lou, ama chu hung ding lou, ama, a u te tai. Chule, numei ho chu hin ding lou, thasa de. Achom da a, kaphong na chu. Tun, insunga, tu sunga, kin bol nu hin, api jong ahin nalai. Ache, ta kan din ta, kan din lou sa ho, anu ti dai ta. Kei jong api ahi ta. Api na hung din lou tu. Ama hi api ahi e. Chule abanin, anu le. Anu le ba pa anu. Che anu le le, Nempha ahi. Abana anu le mama ahi kei. Anu a chang din lou tu. Che anu le mama, abanin ama, in le nu momo. Abenu, nga ha. Abana, anu neo khat nu hi, hung lou na, uma. Mi la to jong hung ding lou te na. Hung lou na. Dang a nu lou ta ko lou. Am ko na ma chu. Hichan chu, kei hi kai le. Tu chunga dinga hi ka bepa, Doumang dinga hi a bepa kai. Tu kan ko, haosapu jong ngai. Haosapu jong ngai, in va pon do kan ko te. Hichu, a sunga thil kibol le chun. Insung mi la ka to sa la na he na hon. Ana dei mong. Haosapu chu hung do ti. Ka khosunga dinga ka haosapu ahi. Kan pun a la chun, hichan chun ngang kati. Phone hi. Hun ding la la, tin le, tin le, kingaidam u te kakipah. Pa, hon thoi man ta. Ni chan song pan la ni, ni kimangcha ni, ni kati. Ka hol na, anu le na pa de, sei ni than ni na. Anu le na pa de, ni chan. Hong ni do a phan te. Bana, apani, ahung ti in, anei pi ha ko, ama hin din ro pi pi pa phan te. State le, Seiminthang dinga, anu le apa, hin din ro pi pa phan te. State le, api ni ahung in. Api len le api neo ahung han in. Amani hin din ro pi pa phan te. Anina, houbung upa pu, houbung lamkai pa, hung din ro pi pa phan te. Amin. Achai, haosapu le thakhe la in sa, member kan pu ni, ama hung din ro pi pa phan te. Kei chu pe pa kai ta. Ibonchauvin ka pu sese ka pe hung din ro ta ni. Aya, ko dong kahi ve, kakipah e, chan chu tan. Hello, hello. Amasapen in tabang dan a phat pha eipeh uva, Pa Pathen kahin thangvah in, hin simdoh tei jeng katin. Maojang Christian Church, P.O. Saikul, Sadar Hills, Kangpokpi District. Recommendation, Nungah Hatboilhing, Boilhing Khongsai. Houdan thenga jinei na ding ahin, ahiven, houbung sung le khanglai chenpi lah a jong, thanom tah a pan la jing le, simthei umtah, nungah khat ahina chunga, akeng nei na ding, houbung khut a ahina lhingset toh kahin pe than e. Min Hatboilhing, Boilhing Khongsai. Apa min Milun Domang Khongsai. Anu min Nulun Ngaijal Khongsai. Apen ni 22nd December 2005. Atuilhun ni 3rd October 2021. Tuilhutsah Pastor Jamthang Misao, Pastor Saikul Gambih KCC. Ahin Upa Thenkam Khongsai, Chairman Maojang Christian Church, Upa Khaijang Secretary, Maojang Christian Church, hiche hi, tuni kimpi, kimtheng koi panpi diu Pastor pa, Pastor Seiminthang khut a hin kingking. Hiche keima pha, achaina tante. Masang tabang phat kai Jehovah Pathen kahin thangvah masa in. Chanu Hatboilhing, akeng neina a, aji, ate akhang, a insung mite, chuteng le akhungbul chan khompi, abonchauva Pathen phatthei boh achan uva. Chulai kadinna ding khu kilem jep jeh a le, lai mun hi kahin kibol jing ahi. Ajeh chu langa mi kadin ding, langa hi amani um ding. Kakilunghei jing thei lou ding ahi chu. Amani kom kahin nei ahi ti chu kaga sei nom ahi. Nungah Hatboilhing, Boilhing, jinei thei ding, keng nei thei dinga Pathen in phattheibohna chan loupi tah achan hi, ahung kikhom ho jousen kipapi uvin, kei jong kakipah lheh jengin. Hijeh chun Pathen thangvahna kahin pen, chule hitobanga chan neiya Pathen a kona hahphatna le vangbohna chan loupi tah chang ama chunga kakipana kahin phong in ahi. Ama toh hin atumbeh in kakihou man lhon pon. Jan lhah a chu hung kigon doh a, ima jouse hi thumop ding, chule hil ding, kihoulimpi ding kati le phat chu ana um thei tahih in, kahung kigon thei tapon. Tu jingkah in jong kahung kithim in ahile, atumbeh cha a Pathen thu jal a kikamvopna, kiseipeh tona, kithumopna hi kanei thei lhon tapon. Hiche hijeh a chu tuni phat a hi, kei phat a hi vangthu pehna Pathen henga kahin dinpi masanga hi Pathen thu a vailhahna, thumopna phat themkhat kahin dah ding, kahin sei ding ahi ti hi ahung kikhom mipi hon nahet thei masat diuvin kahin sei ding ahi. Adihtah a chu jan lhah chun hung in ding kihou man thei hon leng, tunia hi hiche phat a hi phat tampi kalah lou ding ahi. Vangthu pehna kalut loi ding, kin achoma choma kachai ding ahi. Tua hi themchat kahin lah ve le ti chu avel vel a kahin phondoh nom ahi. Bible chang tunia ama lhahdohna dinga hung kitahlang chu ahile, thohhang in Pakai natoh ngah jingin, ti ahi. Tunia hi Bible chang ahung kitahdoh dungjuiya hi isei ahile, thohhang ding thu hi sei ding dan ahin, ahin, Boilhing koma kahin temnomna chu, nahet dinga kasei nom chu, ahung kisei ding ho hi, hitobang mong hiding ahi, tina ahipon, thohhang ding ahung kiseina lah a hi, kalutna ding insung hi, ima jouse hi hahsa ding khat lou ham, tia nana gel lou ding, nana lah lou ding. Amavang, ichot khah louna mun, ichot diu ahi jeh a chu, pan ilah thei diuva chu, kibotdoh thei diuva chu, angaicha ahi, tia chu isei diu ahi. Hijeh chun, kahin sei ding ho hi, lungneona le kisonlelna a, nana kilah lou ding ti chu kahin tem masat nom e. Kala bung 3 chang 27 ivet a ahile, ikhangdon lai uva thohhat ngahhat kithil chu hi thil phapen ahi, ati ahi. Ikhangdon lai uva thohhat ngahhat kithil chu hi thil phapen ahi. Numeijin, kajineina a nom kasah mong mong ding ahi, kagenthei lou beh ding ahi, ti hi koiham asei thei le, koiman asei thei lou ahi. Masang hinkho ahi, itobang in eiphat ding kihelou ahi. Hijeh a chu tua kahin sei banga chu, itobang in eiphat ding hijongle, kigon theina ding le thoh jou theina dinga chu, ikithumop u ngai ahi, ikigon u ngai ahi ti, vel in seidoh nom kit uvin ahi. Hijeh a chu, na in a naum laiya chu, Boilhing koma kasei nom chu, nakeng nei ding ahitan na. Tunia pat a hi, nahet khah louna mun khat a hi nalut ding ahi. Nahi khah louna, nachot khah louna, nakimanchah khah louna mun khat a hi nalut ding ahi. Hijeh a chu, na in a naum laiya hi, iti hinkho naman ham ti hi, sei jongle ihetsau ahi. Hijeh a chu na in a naum laiya hi, nalut nom phat le nalut ma, natho nom phat le natho. Na, kholou. Ei thu thu na, ei chu in a um inu ipa ang dama kin chule na. Chule, bu naneh nom phat le naneh a, naneh nom lou phat jongle, naneh da jongle, kholou. Chule, me natu, ama naneh jongle, nunglhai sela naneh, natu lou, akihon khah ta a jongle, nakiphin thei, nanop lou ma, na. Chule, nakholai len nom phat le, nanop chan nakholai len jongle, kholou, imacha boilou. Ajeh chu nanu le napa ang luma na insunga um nahi jeh a chu. Chule, vai natoh nom a, na natoh nom phat le natoh thei. Nakon nom lou phat, nadat thei lou ni phat le, tuni vang kadat thei e, kon da tante, nati ahile, nakium thim ve. Vai nakon da jongle, na natoh da jongle, kho nai sai lou. Ajeh chu, nanu le napa insunga, na insunga um, nanu le napa ang luma um nahi jeh a chu. Chule, nakiphin nom phat le, nanop nop a nakiphin thei. Kholou. Nasei nom nom ama jongle, nalunghanna ama jongle, nasei thei. Chule, janja nakhet lhah thei ama jongle, nakhet lhah thei. Boilou. Kholou. Hiche chu, na insunga, nanu le napa ang luma naum phat laija, naum chan. Nadei tija naum. Agihsa umlou, awake umlou na. Nanop nop a naum. Akase ding umlou. Hiche chu hi, na insunga naum lai sunga, naum chan, nakhan chan dan chu. Ahin, tunia pat a hi kilhahdoh diu ahi. Na ji nei a mi insung na lut phat na chu, na in a na um lai a na bol ho, na hina ho jouse, na hi thei talou ding, na bol thei talou ding phat hung um pai ding ahi. Hijeh a chu, nang le nang na kijo jou ngai masapen kha. Chule, thil kikhel ho, dinmun kikhel ho, phat kikhel ho, thil kikhel ho hi, na suhtoh them ngai. Hilai ka hi. Hia chun nang in a na um sung sese a na um. Bang banga na um a, na sei bang banga, na sei ja, na chon na bang banga, na chon pa chu. Tuna i hahdoh pa na hi, mi insung khat a, na jite na, lut ding na hi ja chu. Nang in a na um ho jouse le, na bol na sei na sah ho jouse, na polut peh ahile. Phat khat le i sei jeh chu. Numei mou pha hilouvin, ji pha hilouvin, insung sukeh, insunga bom polut, i ti ji ho kha na. I thoi ho chu um thei ahi. Hia chu, Boilhing koma ka sei nom chu, nang le nang, na kijo masat ngai jeh. Chule, thil kikhel ho hi, asuhtoh thei dan ngai, adjustment na bol ngai. Hiche adjust bol thei, chule hiche suhtoh thei. Numei chu achenna a jong, akinei na a jong, boi lou e. Chule ama boi le boi lou pa chu thil chom hilou, ajipa jong boi lou, ate akhang jong boi lou, a insung jong boi lou e. Amavang, hiche hin suhtoh thei lou. Ama le ama kijou jou lou. Hiche ho hin suhtoh thei lou. Chu achenna a, alutna a, te le khang dinga, bu le chang natsah, ajia dinga bu le chang natsah. Chule a insung mite a dinga, bom phatah pohkeh tabang. Hia chu, Boilhing koma ka sei nom chu, nang le nang na kijo ngai jeh. Ruth hi aji chan gei athisan chan gei jin, ajot lutna, achenna insung hi, a Pathen u, a Pathen hiding, chule amite, amite hiding, athi thina uva thi ding, akivui vui uva kivui dingin, akingam uve. Hitabanga kingam lhahna le, hitabanga kipehlutna, hitabanga kijo jouna, hitabanga adjustment kibol theina pa khu ahi angaichai. Hia chu, ichan gei hahsatna genthei ito uva hijongle, Boilhing in, Ruth hinkho nageldoh jingin lang, nalutna insunga, akhon nakheh geiya, achai nakheh geiya, genthei hahsatna ho jouse jong suhtoh ding le thoh jou thei dinga nakipehlut ding ahi. Hiche ho jouse dou jou thei dinga kingap lhahna nanei ding ahi ti pa hi iga sei nom ahi. Hia chu Kala bung 3 chang 28 khun, genthei hesoh kiti ito teng uleh, thohhat tah a tou thim aphai, ati jeng. Aumlou ding lou chu. Inkho chu ipi ham ti chu seithei lou, aum ase thei kim lou. Aja thu la sei ma chu, kalungsa mong mong ding, kahao mong mong ding ahi. Hin kalung tah kahin ding ti thei lou e, koi ham kasei thei ding a. Hia chu itobang eipha dem ti chu kisei thei lou e. Hia chu genthei hesoh ito teng uleh, thohhat tah a tou thim aphai. Min eiphin uhen, eivo jongleu, kibol ding ahi mai je. Hiche tuna kathumop nom kit jong hi, ijin eivo tah ta, ite khang in eivo tah ta, chule koi in eivo tah ta, ichenna insunga thohhat tah a dou a kidou ding ahi mai ti chu me, Bible. Hia chu thohhat tah a Pakai natoh nga jing ding hi, hiche intah lam hi. Thohhat tah in Pakai natoh nga jingin, nachunga Pakai Pathen natoh chu ipi hung hidam ti chu ineo tah in ngai ding ahi. Hahsa le jong na. Hia chu Pakai natoh kidang tah, thohhat tah a inga jing nadiu ajeh chu, Pakai chu mi hepi them ahi, tonsot a eipai lou diu ahi. Gim lheh jongleu hen, eingailutnau asangin alen e. Gimna le natna eitohsah jongleu, ama jeng jong alunglhai deh poi, Pathen jeng jong alunglhai poi. Hijeh chun Boilhing koma achaina a kasei nom chu, thohhat tah in Pakai natoh ngah jing ute. Chuti hen lang hile, naji neina a, najipa dinga ji phatah nahi uvin, nateh nakhang dinga mou phatah nahi uvin, Pathen phatthei naboh a ahile cha nanei ding ahi, nachate dinga minu phatah nahi ding, inchen semdoh, inchen sadoh, Pathen lungdei, Pathen lunglhaina insung semdoh, moupha, jipha, chule minu pha nang hi ding ahi. Hijeh chun hiche ding chun kigongtup chet in lang, teso thusei le, nani ihin sem that in lang, ituh gah chet in lang, nalutna ding insunga Pathen phattheibohna, Pathen natohna, itobang hung lungdam ti vel jing umin, kiletna le tahsanna nei umin, thohhat tah in hung pang jingin, inchen in sem in ti hi achaina a kahin sei ahi. Pathen in tilkhouna thumopna thu kahin seidoh nunga Boilhinga dingin, chule a insunga dingin Pathen in phatthei eiboh peh hen. Pathen henga phatthei le vangphatna kahin nei ding ahi. Boilhing chun ahin ding. O ka Pathen, ji nei khalou ahin, ji ahin nei ding ahitah jeh in, ji nei hinkho, lamlhah ding dan, lamjot ding dan, kalse ding dan, ama hina a, na ngansea ahile, them pontin, akivalhina, akisehna pum jong um ding ahi. Inchen lou chen in hinsan lang, nei le ngan hinsan lang, tidam ludamna hinpe jingin lang, hinkho sot, damsotna hinpe jingin, cha le nao hintheina hinpen lang, maicham ahung kikhom ho jousen ahin sekhom u sum ho hi, ama chunga nalunglhaina phutchetna, maicham ginlamtui neisanpeh in, nakhut thenga hin lhana, eipu Pakai Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Seiphatna recommendation lekha hi ahung gamkon ho, houbung lamkai upa pu ahung jao ahile, kei khut a kon hung sang le chun phat. Hichan chu kei phat hin tan. Toh thei dinga Pathen in damna le phat eipeh jeh uvin, masapen in Pathen thangvah uvin ahi. Nungah Boilhing hi, ama hi khanglai a akimantahna sunga sinmo um tah chule, lamkai hon akingensena jouse a jong ajo chana panna jing ahi jeh in, it aumin, hijongle akoi koi chun, akoi hile, ahoi apha chu kidei cheh ahin. Masanga chu ipu ipa chun numei le bal kei ati hin ahin, tuni kho a keihon vang alhunna chu ahoi lai jong asemphat a, chule ahoilou lai jong ahin semphat ve cheh dingin kalhau. Tuhin ngailut, keihon jong phat kaman lah a umin ngailut thilpeh kanei nom uvin, hichu treasurer nu in choi intin, Nungah Boilhing jong hung doh intin. Hiche KCK te ngailut etjing lah a na kichin ding hintin. Chapang cha a thil thusei le sah jong, ipi kisei a, ipi chu sei a pha, ipi chu sei a phalou ham ti jong athei pon, hijongle sei hil sei val le ti ngai jong tin, tuna chaina dingin gollhahna la kahin sah diu ahin, hichun, tu sunga KCK hung potdoh ding ahi. Khanglai ten phat thei manau chan kitante. Amasapen in, hitabang phat pha eipeuva Pathen thangvah in tin, muntin gamtin a, mi gamtin a genthei hesohna, tuni kon um jong um maithei, ahinla Pathen in eilungset in, hitabang phat a katunu Boilhing Pathen in houdan thenga, phatdohna pekin, phat le nikho ho Pathen in phat mong chomcha eipeh thei u hi avel in Pathen kathangvah kit in ahi. Alen tah ahoi tah jong chu, Akibol loupi pon, ahin phat le nikho hi neng jep hen lang, hile tuni nikho a hi katunu Boilhing hi houin chomcha jong kasei nom in, til jong katilkhou nom in, ahinlah chule phat le nikho in atoh jet tapon, Boilhing jong nopmo nasa lou ding, apipen a nagel ding chu hijeh a pastor pan nasei, thuchang ho sese chu, cho sese chu athupi pen hinkho ding, sumil thei lou ding dinmun athupi pen ahitai. Ti chu themcha khat kasei ahi, abana chu tampi sei pong kati, tuni hi atai thim in, phat le nikho jong hi themcha khat hetthim hung ngai ti dan ahi. Tun adang tampi sei lou beh in, napi thithem nahin, napi haha nahin, napi chonlem nahin, amaho chengse hin, aleina le aphana akilou pon, ahijongle tunu, mun danga keng neina khat ding a chun, thil neo khat jeh chu bolpeh lou poi ti chu amaho hin, napite ho chun chengse hin, thilpeh khat chu nanei nom diuva chu themcha chu gasei lou ding a koi a chu kahung ding lou hin tin. Hilai le vang hin ahung kipolut pon. Saikul lama kon ahin la din, trip khat chu hilama kon aum in. Hiche chu nache kah uleh, nache kit uleh, napute ho khat in nanvui intin, amun a jang jong chu nahung seipeh intin, hiche chu nanei pah diu ahitai. Hiche chun kaga seidoh ahin, chule, abana chun, napite ni, pon phat khat cha jong kave nom cheh ham e, tuni kho hin atile, hiche chu apite ni ipi nati ham la ham, hiche phat chu nang hung hon lang, pon navepeh ham lang, ipi nabolpeh ham lang khat chu, hung boldoh hon le chun phante. Kipa um lheh jengin. Hijeh chun ka un lemna thu ahin sei tan. Chule, phat khat masang chun, masang lang welcome mun a khun, in neite sesen salam kabol uvin, program khat phat chun, lang kajot lou le, kavet le, u le nao, akin a kiche a, in neipa jong, salam bol jong, ei bol pouve, ti jong, i um thei uve hin. Kihonna thu ahipon, salam kabol lou, ti jong jeh chu, avel a kin, lai mun a hi, kabol lou lai cheh cheh, salam kahin bol kit le. Kei kahung din lou le chu, in neo khat bol ding, insung mite ho kanom nalai ding. Tuni kho a ngailut kin a hung pang u le nao khopna thei dinga kho le veng ahin, amun a mol ahin, hichu hi angai in. Chule, in kinei te pum, in lolhinna kinei toh pi te ho. Kipa thu, chule, thilpeh neo neo hi bol ding kanom un, hia chu kei kang ding chu ahin, jou jongle, sei dinga pha um le, chate ho hung dingdoh kit nang tin, amasa chu kei kang dingdoh ahin. Kipa thu la kan seina, chomkhat kan min pha nai kan hin tin. Ka kipah lheh jeng un, tuni pa u le nao, hijat pi khopna thei ina gonpi chule, ina neipi a, kol le vel in semdoh pi. Amasapen in kipa thu kaseina chunga kipa thilpeh neokhat kanei nom un. Hichun tuna jong chun, tuchung kakin neina diu ahin, haosapun thing kele keh manvei a achansa, avasa eipeh nalai hin. Hia chu kipa thilpeh neokhat kanei nom ahin. Phat chu kagom lam lama hin lah ding khat a um ding chun kei jong kasei nom chu tampi ahin, hijongle katoh ding le chun hung lut pei ing katin. Kipa thilpeh kan bolna diu ahin, amasapen in haosapu hung pang in tin, haosapun langa hung dingdoh peh uvin lang. Kipa jal in ponsil hapta, hap neocha, alinga kaban peh nom uve. Ngailut jal, kipa jal, he tin, sanpeh un, ti chu kang tao lou ahin. Ani channa a, tuni tin lolhing tah a eitoh lhah peh uva, Pastor pa jong lungset tah in hung dingdoh peh uvin lang, ponsil hapta kavah peh nom peh uve. Athum channa a, tuni hijat kikhopna uva, nohphah le hela, kin in tolhah peh uva, kin vaihompa jong, koi hijongle, ponsil hapta jongle, lia kavah peh nom peh uve, lungset tah in hung dingdoh peh uve. Abana, apute langa, chomkhat jong kabol be nom un. Amasapen in amin lonu nung dingdoh peh uvo. Api min hi Hoijahat ahin, Hoijahat Hatboilhing hi ahi. Abana dingin Pu Paolen, hung dingdoh kit un. Abana dingin Pu Seminlen. Abana dingin Pi Tongdem. Api tin phat. Nang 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 kei kei ding na. Abana dingin Pi Lamlhei, ahung pon, Thethem monu. Hula ko. Api Dainem, hung doh kit lou. Tua tu mang kati le. Api Dainem, hoi ati ta. Hung doh ta. Khat pen pen hung la kit lou ta. Kipa jal a, thilpeh nei nau, kan bol nau, kan tante bol thei lam le ngai lam le. Insung te pha hin insung. Te hung in hung in. Kin ka sei ding hi a le. Ho. So na khan ni insung se ko chi. A bang lai, a ke lai. Ti ho. A kin ti ke ni chun. Lai insung khat a hin so ti. Ti chu hi. Anu, anu, hung bok sa hung chu. Tunia, insunga, chanu, vailhahna, lhahdohna kei hin. Pasal lou a chu, lhahdohna kei hin, chu, sei, ko ka sa uvin. Hichun tu le pa te ho hin. Nang hi, akilhahdoh teng le, insunga, sunsa nia, insung mi kiloina le thei lou. Hiche sunsa chu, tunia kana hi, ama hin le thei talou ding ahi. Hiche, tu le pa na bol chu hiche chu jong le, tu khang a la tu dinga pha kasa khat chu, insung thua, ama hin kum talou ding. Ti le, ilah hen lang. Na majang lang bou, na khohsah a, na majang lang a bou na kisei bou ta ding. Insung lang chu na nei na nei ti ta ding. Tin ti la in lang. Na thahat thei na ding. Ti chu ka hat thei na ding. Chubana, na pa te ho hi pasal li kahi. Mi khat a thusei thei, chule, vaihom thei jong tam pon ahi, ka phat nau chu, tuni chan gei hin, na pa te ho keiho hi, haosa tol a, jun tah a kitunna ahilou le, mi hetthei a thilse bol, chule mi douma bol ka um pon. Thilpha ka ding ding, chule insung ka ngailu ding, upa thisa khat a, kilungsetna, kingailutna, kitoh tah a, lengkhom ding a khohsah u. Hichun tunia hi Boihing hi, insunga kona na kilhahdoh ding ahitan, na majang na chu itobang dinmun, itobang phat, itobang hinkho na toh ding ham ti chu abonchan kisei u tin. Kasei thei nom chu hile, tuna hi kihon kalhahdoh lai tauvin, na majang insunga chu nangman thilpha na bol jouse chu keiho dinga kipa na hung soh ding. Thilse na bol a, mi muda thei le, mi lungset thei le, na chan chan a chu, na nu na pa na sopi ho chan se hi ka jui kit ding ahi. Chule, nang hi itobang insunga hung kisei ding nahi hi, tunia hi nei, na ka phundoh ding, chule, na ka phundoh ding chu ahi tah jeh hin. Na sumil lou ding chu, na majang na a, insung mi, na u na pa, ahilou le, na sopi ho, na nu na pa, na u te ho, na nao te ho. Amaho jachat na thei, amaho jum na thei, ti hi na bol doh lou ding. Insunga, na insung mi ho sim thei le, kinepna, lungmonna thei, kipana thei. Insung semtu, nahi hi, tia, napate keiho, kasopi ho sangin, kagel khoh pen u, chule, kakan pen u hi. Thilpeh a chun tampi, nakichan pi u pon, chule, apha ahoi nakisem pi u pon, ahi khamkham, go khamkham a, nakisem pi ho jong hi, nalunghei pi ding, chuho sanga phajo. Thilpha tampi, Pathen pa jong sei ding, chule, insung miten jong, hiche thilpha ho hi, nakisei pi u, chuho hi nakitai ding ahi. Chutia, thupi a kimang Bible chang hi i vet nau le, mihem tua, thohhat le Pakai natoh a ding ding ti hi, mihem tua, ahoi pen khat ahi. Hiche Bible chang hi, nahinkho sunga nasuhbeh ding ahi. Amavang chu, tunia hi, Boilhing hi, najineina a hi, thilpha nabol a, chule, chonchan pha nanei a, nang jeh a hi, namajonte ho jouse hi, keiho dinga, insung mi ahilou le. Lungdonna a um thei, ahilou le lungdonna a kithopi thei. Ei kithopi thei ding sopi tampi, nagasem doh ding ahi. Genthei a chu, nangma jeh a chu, hiche jouse chu, keiho dinga, galbu huhsoh thei chu, dinmun ahi. Chingthei in lang chanu, Pathen a kigai dingin lang, Pathen toh kihoukhom in lang, thohhatna galbu ding nangaito ding ahi. Inchen, chenkhomna ahin, alangkhat a sei chun, kichapang ding nei pon tin, amajon ten jong, hiche kachanu hi, chapang sa ahin, jinei chungchang thu a jong, kilunglim le jong kinei kha behseh lou lai ahi. Mitmona, vanmona, hahsamna, tampi ahin nei thei ahi. Hijongle, athase a, ngailut le hinsel a, nakisem uva, ontho tah a nakisem ding. Hijongle, amajonte jong kahin tempeh in, inchenna a kihetthem to, chule kibang them to, khat le khat kikhohsah to, hiche pa hin, nalah a, vaihom ding hen lang, naban hinkho a, nupa kichakah a, kijachatna, ahilou le, kilunghan tona, umsah louva, ikimuto le, kihouto tah a, kingailu tah a, ikiphatsah ding theina dingin, Pathen in phatthei naboh tahen. Hi, tunia, vaihahna tua tamcha, abang thei banga kahin sei hitin, thei jong tampi um lou le, thei bang kha, tamcha, kahin hahna thei hitan. Pathen vahchoina dingin, phatthei ding cheng kathumpi e bol, tina hi sang. Hello, hello, hello. insung mi tah dingin Pathen in phatthei boh peh tahen, kipah. Houbung ho pha nei in, tampi kisei pon tin, tampi sei ding dan a chu, conduct a chu khat masanga pe sa chu thu bom bom in sei ding chu, thupi i nei te oi ta, kithat lom mong ta. Ahile houbung hi a chun, a thusim jouse chu, i jidoh uvin, i sumdoh uvin, gam pon te te ta, lai te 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 ta ko in. Boilhing chung thu hi kei jong tampi kasei nom in, ahivang chu tun katin, amaho in suna ding in ka imagine in. Boilhing hi ka pangpha ahin, Khupui sunga jong ama hi chuti tina hi ti le ve chu lou ka pangpha mong mong e ti chu. Hettheina khat um ding chun khasa ho, ho hung hung ta lou. Iti nan ti le ti lou chu kan ti ni tin. Amaho ni na an ding chu hung bang chu ka he poi. Iti Boilhing chu hung hung le ho ding. Houbung a kala hoina kanei na, kipa thu te a ti ham, ipi a ti ham ti chu kahe pon ham ti na ti le. Kan. Kipa me. Pathen in eilungset uvin. Paul lhasam tah, nungel tah, hijong leu hen. Atisa phat ahin, tu phat ahin. Gal le tol toh hen lang kitha kimat um hen lang hijongle, eiho Pathen lungsetna jal a chu Pathen thiltah banga, tuna Pathen mina, jinei kin, ahiloule, thah toh le kin, itunu, inu, inaonu jal a hitobang phat pha phat ngaidamna imu thei jal uvin masang Pathen thangvah u hite. Bana ka sei nom te le kipa um tah chu, amasan jong, insung khat, jani la jong chun a upa, hitobanga Pathen mina golvah, ahiloule Pathen mina dan theng kichenna hi ko ana mang in. Tuni kon jong anaonun, Pathen mina hitobanga jinei na pingun ahin nei kit hi. Houbung sung, khosung, veng sung a dingin kipa um tah ahi. Lolhinna, khovang, ahilou lolhinna, houbung sung. Amani jal ahin tu chunga, itunu, inaonu jal ahi jong chun, amani jal in jong kipa thu kahin sei kit in, kho a dingin ahin, houbung sung a ding ahin, kithangkhat ti um tah, pachat um tah, insung, anu apa ahin, api apu ahin, insung mite ahin. Hitobang lolhinna, Pathen mina, pachanna, lolhinna, ahilou le mitin te ho ahin gon ho thei jal mo chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Hitobang, in ahin gonna, tuchung in jong hin haosa ho, cheita hung ding ahile, haosa pa nei in, haosa ho ka kipah uve. Ti jong chu kahin phondoh ahin tin, masapen in ipi nahile, ka kipah, haosa ho ka kipana jal u chun, thildang chu tampi chu kapi jou um pon hijongle, kipa thil chu in neocha hijongle, hiche hin nei masang kati, hinge, tunu Boilhing chu hung ding bai tin, hiche hi, hung san chu le phan che. Bana ka seinom kit chu ahile, tuna tunu Boilhing kati na nom pen chu ahile, langkhat a sei dinga chu napute hidol ahin, langkhat a sei dinga housen lang hidol ahin. Katepna nom pen chu le, tuna pat na hi, hiche lai khosung dalha a, mun chom a, jinei kengnei ding nahi tan. Na kengneina, ahilouleh na chedohna hi, katepna nom pen chu le, nopsa dingin kigong hih in ti hi katepna nom pen ahi. Ajeh chu, genthei kathoh ding ahi, hahsat kathoh ding ahi, kathoh ding ahi ti hi, na kihet masat angai in. Ipi jeh a chu kasei ham iti ahile chun, tulai hi ivan ahile chun, khantou khang iti uvin, nungah ahilou gollhang tampi hin, ahung kidei ahilou hung kingai teng le, nungah in jong, aji ding pa in chen lou chen ve, in jong ama che ji tai. Pasal jong chuti ma ahi. Adongma nu ham ahilou, adongma pa ham chu, a in chen a kave ji in, a in chen a hoi a le, chi kajot thei hi. Ti tabang hin aum ji in. Hijeh chun hiche hi gel lou a, tuna, tunu Boilhing jong, na chena hi, na kengneina hi, nop kasah le ding ahi, vangphatna katoh le ding ahi ti hi na kigel lou ding. Hahsatna katoh ding, achaina le nopna katoh ding ahi ti hi, Boilhing jong na kihet ding. Hijeh ahi ti jong chu, kaseidoh nom hin tin, kaseina chan chun tin, haosa langa. Tun pute lang hi dola kasei nom kit le, tuna hi na pute hon jong ahin doh lang chun, na pu Paolen in asei tan, seina ban jong a chun, pute hi dola jal a chun, tuna pat na hi, jingkah pat na hi, jinei kengnei ding ahi tan, na chena, khangdang phan nang, vangphan nang, cha le nao tampi hi nei nang, na belcham, lungsang, kipana, lolhinna, patna hinso, cha le nao tampi hi nei in, ti jong chu, pute dol hina chu, kavailhahna katena nom hin tin, tunia, haosa lang hina kahung dinna, kaseina hi chan chu hin sei thei thei uva, na kingaidam in tin tin, phat kahin manna tante. Lam um he jong le, kipana jal a, ka ti mo jong kong tin tin. Ka kipah ni, kipah, kipah um ta, ka ti ni mun ta. Boilhing jal a, atuni a bin a, ka din tin tin, avel vel in ka kipah na hi. Tamtah sei dan tin, ka ti mo jong tin. Ka bol ding ti chu, ka bol ding ka ti ti ka sei ding tin. Amasapen in hitabang bol doh thei a, chate ni, ngai ahin, aloipa ahin, amani chunga hin, anu neo te, keiho jousen jong, ka kipa thu ding, asu thei da chan tin, neocha hijongle, amani jal a hitabang, abol doh ahi tin, kipa ni, anu teni hin choi hin tin, amani chu cha chu a chu ma kha mi sa te. Ani khat na hin ke, sukan ti ko jing jing tin, chule, thanom a um, ani te ho sese jong thil khat nan ko pe din. Chule, Maulang a um, ani te ho hin, anao te ho hin, sum le pai hin kan dong khom un, thil kan ko pe ho chun. Hin joi doh hin hin, ko phal ko, joi doh ko hin. Ko sese chu, thilpeh kan nei nu chu bat kha kan man tin, koi hi kan le pa ta a koi bu, eng sa pi ti tin, kan nei. Chule, thil kan cho na ba, ba di, ama nei ka cho ni, kan cho ni. Tuni, hitobang phat hoi phat pha, ihin musah uva, Pathen chu kahin thangvah in, keiho jong, Boilhing loi le gol, hina jal a kahung kalson u ahin, tu keiho jong, thil dang imacha cha jong kabol jou pouvin, hijongle, kipa thilpeh neocha kahin pe diu ahin, cha hi kaloi, kagol ho sese toh kahin pe lom diu, lim khat le kahung kikah uva hi chu, keiho phat hung pe ding ahi. Tun kaloi kagol ho hung doh uvin lang, kipa thilpeh chu hin choi utin, lim khat khat hung pe te. Kipa thilpeh nungah khat Boilhing Khongsai, Pathen deija hinkho nahin man a, tunia houdan thema kholchah nahin lolpi tah nahin mu kipana jal in, simlai nachan khompi ho chengin kakipapi nau vetsahna in, kiche mang mo diu ti hi kahin ti uve. Pathen in mi nu lolhing tah hidingin vang le vang naboh jing ahin ti, class 10 and 12 batchmate. Keiho phat chan chu tante. La kasah masang a thil khat kabol nom in. Tuni kiha dingin kalam in. Kinei thei dinga aum chutoh, minphut kibapi na jal a chu, kakipana le kangailut vetsahna pon ve khat kahin ve ti. Amasapen in, itobang phat le phat pha eimusah uva Pa Pathen chu kathangvah in, chule tunia, sah le thanga u le nao ahin, mun chom chom a hung kalson jouse tunia, kipana thu, tuni nei hung thankhompi jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin phong in, tin, damsotna le sotna hin petan ti chu, keima a kona kahin sei in tin, chule, hiche lai mun kisemdoh, imacha jong, ima umlou jongle, ajeng hoi ding le mipite ho vetlhei thei dinga eihin umpi u KCK te, khanglai kachankhompi ho, nangho chunga jong kipa thu kahin seijin, ajeh chu, ni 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 thum langpi hi, sun le jan jong, namu ching lou maithei u ahin, sun le hin natoh uva, jan le hin. Dia chu genthei tah a napen uva, la nahin sah uva, la ngaitah nahin sahpi nate ho hi kakipa mama jing, keiman jong imacha bolpeh thei kanei poi. Hijongle, keima min le, keima mel a le, kachen diuvin kei jong thilpeh neo khat kanei nom in, chu lamkai teni khat penpen in neihon lahpeh hon. Atah le, haosa, houbung lamkai hon tunia, kipah tah a, neihin thankhompi uva, tuni kakipa nikho a, kipah khom thei ding le, kinte ho lolhing thei dinga aum hi nangho jal ahin, keiman jong kipa thilpeh neo khat kanei nom in ima bol thei hih jongle, kanei khamkham a, kahin jo a, kipah tah a kahin peh ding ahijin, nangman jong lungheisel a neina lahpeh diuvin kahin temin, lamkai ho, houbung lamkai ho khat pen in neihin lahpeh uvo. Tunia, alangnu kin a la ngai tah tah a eihin sahpeh hon a, ka u teni amani jong, amani chunga jong kakipana asang mama in ajeh chu aphat toh kitoh in la ngai tah tah, thilung thilung nei lha hon in a, amani chunga jong kipa thu kasei in, ahivangin amani lunggel bangin, pe ding hile chun thil tamtah tah jong chu kape thei ahin, ahivanga chu, kanei khamkham, kajo khamkham a hi kipah tah a lungthengsel a amani jong kahin pe ding ahi jeh chun, nangni jong langa hin neihon huhdoh peh hon in lang, kathilpeh ding hi lungset tah in kipah tah in neihon sampeh hon in. Abana, hiche lai decoration bolna dinga, alungthim atha hin pudoh a, sun le jan a hin gel a, mi vet hoi thei ding le, mi mitmo hoi theina dinga, ahin gonpi ahung lamkai a ka u chun, ama chu lungset tah in nei hung dingdoh pin lang chi, thingnal tah hi jing jong leng, kipah tah in nei hung san peh o. Tunia ka houlimna, kipa thu, kipa thilpeh ka neina a chun, manmo lheh intin, vet hoi hih jongle, lungthim sel a, kipah sel a ka peh jeh chun, nahon jong lungthim sel a, kipah sel in, nei sanpeh uvin tin ka taovin. Atah le ka houlim ka ngah ding pon hi, khanglai te ka vaihah na nung chu ahile, tua khanglai ka changpompi ho, Pathen in phatthei eiboh uvin tin, maban a jong kei sanga hoijo phajo hin hung doh dingin eiti uve, keima pha hichan chu hitante. Kipa pian in, chapang cha hi vangin, thise kiche loi khat a kahe, khat ahi, hitabang golha, tuni nu houlimna dingin, kapa cha lheh jengin, kakipapi lheh jengin ahi. Tun kin hi, achaina lam ahitan, hitin bol le te. Tua phat a ba hin lou ding hile, kipa thusei hi, kabepa hi ding ahin, hiche phat masa hi. Tua chaman jong kipa thu ahi, thilpeh ding, tua hung hung ahi, chule alom ahi. Haosa nung hoi nung jakai ahi, artist ho ahi. Hichun ba kipa thu asei ahi, hijeh chun ama jouse kahe in. Kihon, ibonchauvin kakipah uve ti vetsah in, hilou a thalheng in nungah khat theng in, la khat hin san tin, aman la asah jou jou le, kipa thusei hi, insung bepa, Pa Thanggim, ama hin tin, aman kipa thusei jou le, phat chai le, ankoma kitaona chu kipa Thanglupau in, eina pi hiche phat chu, tuna dinga, tulhan kimanchahna phat a kai kum phat ahi ding ahi. kipah e, kakipah e. Kipa umin, tuni nikho hi, kei le kabepa le insung miten, hiche kin ding hi, kum keh khat tabang hi hung kigong ahin, hiche hung kigong ahin, Pathen a ana kitaovin, maicham ana kisem in. Hiti chun ahung kichai, ahung kichai in. Boina hahsatna tahtah le um in, chule insung hahsat jeh a, hahsatna ahilou le, katoh ahilou le, hiti ho jouse chu Pathen henga kansah tauvin, hiti chun Pathen toh kitou in, ahung kimachal pen ahile, tuni nikho hin, Pathen lungset in kin jouse ichai thei diuvin, amasapen in Pathen kathangvah kit ahi. Hichun, tuni nikho a, jet noiya hung kikhom, sopi unau ahiuvin, chule hou lamkai ho ahiuvin, haosa upa ho ahiuvin, Boilhing dinga aloi apai ho, api apu ho, mun gam hatah tah jong, naicha cha jong, khovel ho a jong nahung ding. Tohkhoh tahtah, thamkhoh tahtah nahin dalhah uva, hitabang kin a nahung um uva, nangho hung jal a, kakin u kachai thei jeh uvin, ahung jouse chunga kakipana salam kahin bol e. Hijeh chun, kei le kabepa le insung mite kakipana jal uvin, kahi kham kham chun, enkol kasem jing chai, u le nao, nalouva kinungle u hila, keihon imacha lethuh louna kanei poi. Chule, tuni nikho hin achomden hin gasei lang ahung bang kote hi, jan lah a pat in chun kinona ti dang, tisei dang mo lang khu, ihetsoh kei u hi. Gal le tol jeh hin ahung lhun a pat a chun kei koma hin, ahi, bepa, abepa ding dinga taona, nen jeng jong jeng hi. Ahi, bepa ati le ti kimat jeng. Kei jong nge kahet nai, kati tunai, hitabang a chu in bol uva ahile, tahi, pung khat hung khat hung val pat nai. Keiho lungdei tah chu ahile chun, tahi, naisa lou jai ding, chule ahoulim hon jong lungna chimsetna bol ding, chule lasa hon jong lungna chimsetna sah ding, ti hi lunggel ana kinei le, amaho lang aboi ding ti, khovah pet na pung khat, pung thum le a in kalhun teng le ding ni bol kit ding ti. Hijeh chun amaho lungdei tah chun kibol e, nangho jong nakipah diu katahsan in, hichun phat nachang vang. Kei vang kakipah lou e, tia chu. Phat ti chan, kum keh khat nang phat hung kigong a, kum khat hung kum ni hung kiman kagel e. Pamai kasan jeh chun, ahoulim ho cha kipat man thei le. Hichun nangho ding gel tohna jal a chu, ahoulim ho, pi pu te jong asei ding sei thei talou. Kei jong kasei ding sei thei talou. Apa le la, chule, uva, anu le apa sei ding sei thei talou, amai. Nei lha jeh uvin, nachung uva kakipah e. Tun, ipi na hile, houlim kipa thu jal a, kakipah mong mong ve, hijeh chun insung mite. Kei seh seh kahi pon hilang, tou seh seh insung mite, kakipah soh kei e ti chu, kavel vel a, ahung ho jal a kan tin, kaseina lah chun. Kasei khel, kasei lah lam, Pathen in kingaidam in ti keima phat chu, hichan chu tampi kakipah e. Kihou jouse, kihou jouse, phattheina, phaina, kipa thu seite, chungcha pa, kakipah uve, mihem Pathen. Nalungset chate, tunia hitabang kin um ho, insung mite, nalung ho ten, nilung tia ding, Pathen ni loupi ding tia, kapha lou jouse le keiho, nangma lungset kachanna ho kipa thu seiya, ngaina min pha lou kakalsonna Pathen ni le. Amen. O ka naoboinu, Pakai jin eipe, ka von choi dei la. Jingsung le vang kholai sunga, Pakai.